Minister, ma vbe miẹn uwẹ vbe owa, ma vbe kene u vbe gberra. Te I vbe giẹgiẹ vbe ladian vbe aban, vbe giẹgiẹ vbe sọghọ si vbe uhunmwu vbe odọ, te I vbe a zodẹ. A vbe miẹn anything vbe obọ iran. I khian vbe ya ye ẹre obọ na. Wẹ do, I khian vbe ya ye ẹre kene. Ẹdẹ wẹ ne a ya tie ne ọ rre owa, ne ẹkhuẹn ọmwa, a tie ne ọ rre ore. Imẹ i vbe a gbe ima nẹ na khin. Imẹ i vbe a gbe vbe ọzẹ ne I na rhie owa erha mwẹ ka, ọ rhie owa iye mwẹ lele a rrie owa ọtu. Ovbi iyuẹ wẹ irẹn mwẹ nai. Inai kọbọ ne ọ kere sẹ wẹ irẹn mwẹ kaka. Igbaha ẹ i gu viọ iguẹ otọ emwi ọtuẹn. Igbaha ẹ i rinmwian Osaẹtin ne ovbi iyuẹ, wẹ irẹn mwẹ. Ye, ọnii rhie ma wẹ, Osaẹtin ma rhie igho rhọkpa nuẹn. Osaẹtin wẹ irẹn mwẹ igho. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho ni, ọ ma vbe da mwẹ. Ọ i khian te ne ọ khọ mwẹ egbe sẹ, ne ọ do balọ mwẹ sẹ ugboloko. Ọ wẹ ne I gie kẹkẹ gbe dọ gbe. Ọ wẹ ne I tama ole kẹkẹ ne ọ mu, ole kẹkẹ a mu, irẹn igho a la ẹre obọ nẹ, irẹn gha dẹ imọto ne ivbi Hausa ya winna ni, irẹn gha dẹ nuẹn. Vbe kẹkẹ imẹ i gbe nẹ, ovbi iye mwẹ ne ọ ma mwẹ te rhie 30,000 nuẹn ne I ya balance kẹkẹ. Yo khe dẹ imọto one point something ra, imọto 2 million mẹ ne I ya winna. Ọnii evba ne ọ ma kha fian ne u ke na ne I ya ikpokpa. Awuse na vbe tama ẹn wẹ, okpia na ne ọ dẹ kẹkẹ nuẹn, ọ rẹn irẹn ne Osaẹtin. Ọnii na vbe ta sẹ, ẹ te ima mwẹ igho na, sokpan ẹ te ima ma ho ne ima ha. Ọ na rhovbiẹ okpia ni, ọ rhovbiẹ agbọn ta, rhovbiẹ agbọn wiẹ, ọ na rhovbiẹ, ọ wẹ dọ rẹn vbene irẹn ya live ha, dọ rẹn vbene irẹn ya le, vbene irẹn ye ha, ẹghẹ ne ọ na rẹn irẹn, egbe ẹghẹ ne ọ na rẹn, ẹghẹ ne irẹn ya mwẹ igho nọ, ẹghẹ na irẹn ghi mwẹ igho. Ẹ na ọmọ sunu na, awokpa ghi rre ẹkpo, awokpa kan ghi kẹ. Ye wẹ tama imẹ, ekene a na miẹn 30,000 naira vbe ahuẹ, ekene a na miẹn 30,000 vbe ahuẹ ọkpa. Rhunmwuda, I ya huẹ dia, a ghi kọ ni yọ. Ọnii sẹ. Ọnii sẹ. Ọ rhie ma ghe te kẹkẹ na gele wa gbe na. Ọnii sẹ. Ẹtẹ ya ikpita wẹ ke na ọ laghe. Osanobua ọkpa, ọ rẹn khọ wẹ. Ọnii sẹ. Iyo, iyo ye. Ọnii sẹ la o. Iyo, iyo, amẹ ne ọ bi ya gha guan. Vbe gha gualọ da. Iye ghe na gha nọ sunu na. Ehọ gha mọ. Osanobua. Ọ gualọ da. Ọ ya prepare me for a better future. Ọ ya prepare me for a better future. Ukpokpa nọ ye. Ọ da mwẹ. Ọnii sẹ. Ọ da mwẹ. Ọnii sẹ. Ovẹn gha gualọ idagbo, ọnii sẹ. Uzẹri wa sẹ for 2 good years. Ọ wa lie kọbọ wiẹ fua vberriọ. Ivbi erha wẹ giẹdẹgbe. Ovbi iye wẹ kene u rhirhi ra sẹ, ya lele uẹ sẹ. Ẹdẹ ovbi ya kpita wẹ dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa ra. Sokpan ne Osaẹtin wa ye na, ne irẹn wa mu rẹn, I ma rẹn. Osaẹtin te ka ye nian na. Ọnii sẹ. Kakabọ da mwẹ. Ọnii sẹ, ivie, ivie, ọnii sẹ. Ọba, iwe. Ovẹn, ọ gha gualọ idagbo na vbe na. Emwi rhọkpa rre uwa, ẹko mwẹ ya tọn, mẹ rhie evbare ne ovbi adesi. Ẹba ni tọn ne ovbi ẹ, ọ ye ru kọ ni ya. Ya rhie ọmọ. Saẹtin. Otọ ẹre kẹ le. Saẹtin, Saẹtin, ọmọ ne imẹ mu ye ẹko vbe uki ni, ọmọ ne imẹ yan egbe biẹ, mẹ ya nọ emwi ọ wẹ irẹn. Ọ gha ọmwa ru ẹre na, Saẹtin. Eke ne ọmwa ni rhie a ye okpia ne okhuo ne aro egban nọ, evbevbe ọ khian. Sokpan ọ gha okhabọ vbe ya duẹ ẹki ne udo na. Isẹ emwi hia Osanobua obọ. Ovẹn gha gualọ idagbo vbe ẹdẹ ọkpa. Ẹo, iye, iye bokhian. Kọ ye. Awa. Ẹ ru owa. Ladian. Ma tota ye, tota. Ẹ tota. Awa re, ka ma ru mẹ te rre. I te rre do kpọnmwẹ wẹ ọre ẹse. Vbe ẹse ya ne ọ ru ne imẹ, kẹkẹ vbe ọtiọnrẹn, wẹ ọre ẹse. Ẹ i te rre do kpọnmwẹ, te do viọ iguẹ eva ya kpọnmwẹ, do dia kpọnmwẹ wẹ, ọ wẹ ẹse. Iye, vbọ sunu gu mwẹ guan nian? Osa rẹn, emwi na kẹkẹ, ọ miẹn Osa rẹn kẹkẹ. Vbene imẹ gu uwẹ guan na, Osa rẹn ghi mwẹ kẹkẹ. Kevbe wẹ, enọyan wa ni ma ye, ọ feel ma hila. Blood of Jesus. Ma mi igho ha si igho owa. Ma mi igho ya si igho owa, eni ya te ya mwẹ rre, do kpọnmwẹ wẹ ọ wẹ ẹse. Wẹ ọ wẹ ẹse. Enọyan wa feel uwa ye. Ọ feel ma hila. Blood of God. Wẹ ọ wẹ ẹse nọ ru ni ma. Ne ovbi ẹre, Osa rẹn ghi dia kpa yan uwa rre. Vbene ẹdẹ sẹ na ma kẹ ne Osa rẹn. Te do ghi iran ghi ya zozo wu nian o, ere ne ọ i zozo rrie nian, I ma rẹn. Ọ te ya vbe bu ẹre, ọ te do tama ẹre wẹ ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹse kakabọ, ọ rre khama ẹre wẹ imẹ wẹ ọ wẹ ẹse. Ẹse ne ọ ma wẹ ọ ẹkẹ. Iye, iye, hell, Osanobua, vbe a vbe tie nene na? Eh? Vbe a vbe tie nene na? Eh? Hi Osaẹtin, Osaẹtin ne big man. Okay nian, ọmwa ne ọ ghi le evba ni gberra nian, ne ọ ghi rẹn ghi ye uwẹ nọ na, ẹ te kue khian, ẹ te kue khian rrọọ na nian. Iye big man, a wa feel ẹre kua yo ena. Eh? Osaẹtin, ọ gbe check, a check of 500, ọ gbẹn rhie uwa ẹre. 800,000, ọ gbẹn rhie uwa ẹre. Eh? Ọ ye Dubai vbe na ju ugbo, ọ ye Dubai vbe na, vbe na, ke, ọ pass Sapele Road. Erha ya ye Dubai ghẹ ye ghẹ ya. Ọ de ticket, ọ de, ọ pay ne egbe, ọ pay ne, ọ si, a wọ si ọre. Ọ ma sisi pay, e house rent ni ye na. Common house rent. Osaẹtin ma ti pay ni ye. Eh? A miẹn ovbi iye ne a miẹn kẹkẹ. Iye ọghe otua ne ọ gie ghẹ vbiẹ o. Hi, hi, hi. Ọ vbe wa yan. A vbe miẹn igbọna. Iye vbe ne iye vbe gba, ẹ o. Engineer, kọ, engineer ya vbe wo. Ovbi iye sẹ, wẹ vbe wo. Sa. Ẹ fa bọlẹ kẹkẹ nọ. So, Donny, story of the past, you know, ọ miẹn wẹ. Ọ miẹn wẹ. Ọ ma gẹ ọvbokhan dẹbo. At least, vbe ya na, wọn pi fẹfẹfẹ lókè ta tiẹ kan. At least, ọ vbe ya nuẹn na. Ọ vbe, u ma nọ tuẹn. Wẹ ghe ya te mu gọti mẹ ni. Wẹ ya te mu gọti mẹ ni, ọ ya wa hia mẹ, ọ ya wa giagia mẹ. Ọ ma gbọn ni khian. E tọgọ tẹmwẹ ne ọ ma rẹn ne egbe gu Osaẹtin. Ka sẹ na wẹ kan, ọ ma miẹn ivbi ye nuẹn. Think somehow for real. Ya wẹ vbe okhuo, owa ne okhuo ma jo nọ. Hai. Ẹmwẹ ye. Sorry, ma wẹ ọdaso gele nọ, ọdaso wa. La engineer, ẹ gie mu Osaẹtin ne ọ ma rẹn ne egbe do mina dẹ, ẹre ne ọ ya mwẹ rre. Ẹre ọ ya mwẹ rre na hin, lahọ, ivbi wa do rinmwian ọta wo wo. Do na miẹn avbe co-rider mwẹ ra emwa eso ni vbe do a dọlọ kẹkẹ vbe obọ wẹ. Iran na wẹ iran gualọ ọmwa ne iran khian mu banner sakari ni, ọ hand over tama mwẹ. Ọkpọ ne ọ gha hand over kẹkan, hand over. Ne a wa vbe fi ẹre do kpa, emwi ne ọ wa vbe ladian vbe ọ ma wa vbe gha re. Lahọ, tie mwẹ, uwẹ ghi mwẹ emọ rre iwinna, iwinna ẹko lahọ, lahọ. Rhunmwuda, vbene ima ya rri evbare vbe owa na, Osanobua ọkpa ghi rẹn. Kpẹgbe mwẹ. It's okay, it's okay. Don't tell, don't tell. Ai, better, better, no dey. No we sha. 'Cause we want, 'cause man no, no, no dey. 'Cause the guy ni keke va, ọkpa fi wọ, no ka fi before. Ọni, eyi lu ọni, ni wa ni, ni dia ni fi wọ na. Ya nu ẹn do mu, no kpale ladian. At least almost mu ladian. Yo, lahọ, lahọ, ejina lahọ, lahọ, lahọ. Gu mwẹ wa wo ni. Tam, gu mwẹ, gu mwẹ, gu mwẹ vbe nian, tama ẹghọ mwẹ si khin. I vbe te iwinna. I ho ọmwa ne ọ ye iwinna ku, I ye iwinna gba ke yeye, lahọ wo wo. Gu mwẹ tama ẹn, wẹ nọ, lahọ wo. Nka ta bẹ worry, ya gu ẹguan. At least, ita na ne wọ ghi na, wẹ na, wẹ na, mi ko ya wẹ, mo se, mi te ta ya wẹ, no wa sẹ wana. Uda, ọmọ nọ bun, ọmọ nọ bun, ọ jẹ ne wa. Edi ọ je ghe nọ, mo ni sẹ gọ ya tota. Ogo ti mo Osaẹtin. Osanobua ọkpa ya rinmwian ne ọ forgive ẹre. Osaẹtin ne imẹ rẹn vbe ima wan dee. Osaẹtin na mwẹ 5 naira. Ẹko ne uwa mwẹ gbe ima. Iran mwẹ 5 naira. Irẹn fian, ọ rhie 4 naira ne ima, irẹn rhie 1 naira, ọ wẹ iran mẹ te vbe khuan, iran mẹ te vbe khuan ba ẹre. Now, ne Osaẹtin, ne emwi kherhe ya la Osaẹtin obọ, ne ọ suppose, ne ima miẹn ya, ne ima miẹn a zẹ kua, ma vbe kua fian nene gue. Osaẹtin na wa change totally. Ivbo fi Osaẹtin werriẹ, I don't know. So, o ma ghi miẹn, at least, we miẹn, so, wa offend one way, ma he, we go ya, but like, we ma offend you, at least, to forgive you. My brother, I te ne uwe, I te ne ukpan ni. Ina, I ma mẹ te rinmwian ye okhuo ne ima ya di ru. Ina wẹ, lahọ vbe iye mwẹ. De ima na mwẹ nene uwe, ne ima ya offend wẹ, lahọ, tama mwẹ. Ra, jabi ima. Ovbi iye mwẹ ma miẹn ọkpa ta. Ojilobo wẹ, mama ọfẹn di ne mianmian, deghẹ ne I khian ya rre do. Okotava khuẹ. Eni na fru wẹ ni sẹ ma okotava khuẹ, wẹ ni mẹ a rre ma na vbe 6 o'clock, wẹ ma rre nẹ, la engineer la wo. Ria ojo o. La wo. Ọtẹn wa mwẹ igho. Ẹ ti vbe nọ vbe iyẹn ni kherhe. Ẹ na je wọn ne uwu ẹzẹ ne uwẹ evba khuẹ la yan. Wa khian sa mẹ gie uwu oke, wa do uwu oke, erha uwu ẹzẹ, ne uwu evba khuẹ la yan. Ma i sa baba, baba la wo, egbe vbe ye mwẹ na baba. Wow. I'm fine. Nothing. Yeah, you are not fine. Honey, vbene I ya bẹghe family wẹ, I ma understand. And not only that, vbe I gha rre kevbe ẹdẹrriọ. Ah, Jesus. Iyuẹ, ah God. Ebe ne irẹn shade vbe shade ọghẹ, ebo igho vbe ebe vbe iran tie ẹghẹ ebo mwẹ khẹn. Ọ ma sẹ ebe 2000. Ọ ma sẹ 1500 sef. Ọ ma sẹ kevbe na mẹ gbe. A mẹ kele gbe ọghọ ba gbe ọghẹ ẹvbo. No now. Vbene a mẹ ya gbe ni. Oh my God. And secondly, a gha họn wẹ iye uwẹ ni khin. Ekhue mu. Ekhue mu ọmwa. Mẹ a rhan unu mẹ gu uwẹ guan. Ya te take care ne mẹ a tama uwẹ. Can you just give me time and listen? Yeah, gu mwẹ guan. Good. Guan. Iye mẹ ne uwẹ kha ni. Wẹ rẹn ghi mẹ carry 1 million naira ne iye mẹ nẹ, ọ ya do ẹki. 1 million? Yes. Ẹ wa 1 million kpa, I na vbe kie store nẹ. Store ne mẹ kie ne iye mẹ, could you believe wẹ a ke do miẹn wẹ ighẹ store ni expire, iye mẹ ma la store ni one day. Iye mẹ ne ọ fẹko ka wọ ghẹ khian, iye mẹ na do khin ya ẹgbẹ vbe meeting, different, different meeting iye mẹ gha ye. Are you for real? Iya. Wẹ a yo wẹ iye mẹ ya gualọ iye mẹ, iran wẹ ọ rre iku. Wẹ a call vbe phone, wẹ a họn musician kpe du, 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 du. Wẹ a gu ẹguan wẹ, ọ wẹ mẹ yẹn rre iku, yẹn rre uwu iku, iran rre uwu iran tie wẹ. Ọ na wa khian alabẹ o. Iye mẹ na, ọ na guọghọ igho ni, guọghọ igho ni, igho ni na do fo. Igho ni ghi fo nẹ, ọ ya ye vbene ọ ye na. Ọtẹn mwẹ nọkpa ne ọ rrọọ, vbe Osa rẹn ne ọ rrọọ. Ọnii, I na carry first money nẹ, ọ na ya gba mwẹ lọ igho ni. I na do rhie second money nẹ wẹ, okay, ne ọ ya suẹn business, ọ ghi rhie mwẹ business ọkpa ni iran ru. I ma ghi te ọtẹn mwẹ ya mu igho na vbe iran ni mu ọmwa ye ẹvbo ebo, igho ni iran na gbe ye obọ. A i vbe gbe ye obọ ni, I vbe do ghẹ out of my own pure heart. I na vbe do rhie about igho, I think about 2 point something million ladian, I na de imoto nẹ ne ọ ya ru cab. Ọtẹn mwẹ na khian imoto ni, ọ ghi khian nẹ, I na wẹ I ghi mwẹ igho ni, a khian rhie ne iran rhọkpa. Ọ ya mu kẹkẹ ne ọ do a fi, ne na vbe gie egbe ye ọkhọ mwẹ. At the end of the day, wa wẹ ne I ru ne iran ni ma ru. Eh? I ghi vbe do ghẹ ẹre, mẹ khian te wa ru ne iran, ne iran waste ẹre, I ma na ru ne egbe mwẹ, ọ sẹ ne a fẹko vbe wọghọ mwẹ kherhe kherhe na. Emwi dan ima ru vberriọ. U carry 1 million into. I will rhie one. Yes. E store na do expire, iye mwẹ ma la odẹ. Ba wẹ ne I ghi ru. Ẹ i nọ, my darling, vbene u zẹ iran re. Mọ, ẹ i wẹ ya mu o. Sẹ, wẹ vbe gie kherhe. Brother, lahọ, I rre, I wa rre do rinmwian wẹ, de ọmwẹ kakokakoe ne imẹ ne Osa rẹn ekhọe ra iye ne ima na wa bele ku da wẹ, ne u la wuwu, ne u yan ekhọe rre, ne u mwẹ jabọ. A gu khian na mwẹ, a ma rua wẹ, do mwẹ ke ima na rhie abe wẹ ne u la wuwu. Rhunmwuda, wẹ ne brother Osaẹtin ne imẹ rẹn, wẹ khian sẹtin wa rre agbọn ra ne a yan vbene u yan na, ne ima vbe iye wa kpe odẹ kpe agha, ne ima wa fi ẹtẹ vberriọ na ne oya wa rrie ima vberriọ na. Ọ zẹ ne I na rrie, brother, ne u la wuwu. Ma mwẹ ni wẹ ne ima na offend wẹ, ne ima na wa bẹghe ikpe wẹ, brother, lahọ, ya ma, lahọ. Sẹnwẹ. Sir. Wa ghi ye, wa ma offend mwẹ. At all, wa ma offend mwẹ, ọ sẹ mwẹ ne kherhe okhin. Iye ẹre ọ biẹ mwẹ, ne ọ mu mwẹ le 9 months. Ẹhẹn, wa ya offend mwẹ. Wa ma offend mwẹ. Ọkpa nọ, wa ma ru, wa understand. Eh? Igho, ẹre ni wiẹ. Igho, ọ wa scarce. Ere ya wa nọ, igho. I mean, ọ ghi muẹn. Emwa ni vbe muẹn te iran ya. Igho rrọọ, igho rrọọ. Ghẹ manage vbene ima vbe ọvbokhan mwẹ yi, e manage ma manage vbe owa na. U khian te yayi, ghẹ de rhunmwuda vbe ena ni viọ ye urhu nọ. E package ghi na khin, ena bẹ na dọe. Igho ghi rrọọ vberriọ. Ẹ o, brother, ehan vbe rhunmwuda ena ni mẹ deghẹ na. Osi mẹ, ẹ wa tama imẹ wẹẹ, iku ne uwa yo vbe na kota, ra ebe de ne uwa yo. Iran vbene uwẹ ya lu igho evba ni, igho ne uwẹ lo, ọ kue gbe ra 300 to 400,000. Ibrodi mwẹ ne imẹ lo 50,000, ne imẹ ma lo igho evba kẹkan ma vbe, iya wa ji mẹ gie uwẹ yan wẹ, wẹ ne I do rinmwian wẹ. Do mwẹ kiekie, kako kako ne ima na offend wẹ, ne ima na wa bẹghe ku, ne u lahọ. U bẹghe ẹre, u bẹghe eke ne ẹmwẹ oghe ke suẹn. U bẹghe eke ne ẹmwẹ oghe na wa suẹn. Erriọ ya suẹn. Ghẹ, ọse wẹ ni, ọ mwẹ oghe dan. It's true. Wa ghẹ nian, iku ni ne uwẹ kha na. Yes, I lele ọse mwẹ ne ọ ke ẹvbo ebo rre a khian. Ma ghi sẹ evba, ọse mwẹ ni wẹ iran fi igho. I na okay. Mẹ i ghi rhie ATM ọghẹ, mẹ wẹ ne iran fi 400,000. Ọ ghi fi nene 400,000. Ọ vbe ghẹ ọ na wẹ zẹvbe ma vbe iran gba rhie nene birthday. Ọ na rhie 150,000 mẹ ne imẹ vbe ya fi. E 150 ni ne imẹ ya fi, ekhue khian gu mwẹ gie fi ẹkpo, ẹ na vbe ya fi vbe uwu iko vba. Ọ fo ne I ru na ne ọse wẹ na na mwẹ wẹ rhie 350,000, rhie nene emwi, vbe a na miẹn igho. Vbe a na miẹn. De ọ gi mẹ na rhie igho ni ye ẹkpo vbene ọse mwẹ wa rhie mẹ, na do aro ghẹ e big boy, e big boy khin, I do rhie igho vberriọ ni ye ẹkpo, ya rhie ye ẹkpo fẹko rhie a die owa. Vbene uwẹ vbe nẹ, wẹ ya vbe miẹn vberriọ ne uwẹ ni. But ọ ma gu mwẹ ru. Eh? No, my brother, igho, ẹghẹ na, igho ma easy. Brother. Ma easy. Ẹrọ, ba gbe vbe iguẹ. Aye. Brother, na only gualọ transport mẹ, maybe ni 1K or 500, maybe I get transport. Sẹ, wẹ. Bana miẹn wẹ ghẹ ne igho rhọkpa ya gu mwẹ obọ, ya mu obọ nọ mwẹ wẹ. Eh? Brother Sati. Brother Sati. Wẹ ti understand. Igho gu mwẹ. Eh? Ọgbọn. Abi no be ya ko. Sokpan ọkpa nọ, u ye gbere, a miẹn amẹ na ya kpo vbe iye. Awa, ẹrọ. Brother Sati, a miẹn amẹ na ya kpo vbe iye. Awa, ẹrọ, ẹrọ. Mẹ ni kun wẹ ye gbere, ọtẹn mwẹ khin. Ọtẹn mwẹ khin, ovbi iye mwẹ khin, amẹ ni rrọọ. Ẹrọ. Ẹhẹn. Iran vbe fi 350,000, ya dobọ fi ẹvbo, wọ hun nene igho. Mama mọ bu kọ ye, kọ ye dian vbe vbo, akpọn sa owa vbo. Ọna ne uwẹ na wa do tu mẹ na, a gheghe miẹn avbe ọdiọn wẹ vbe ọghọmwa. Iye mwẹ ọmọ mwẹ rre. Tabẹ mwẹ. Ẹo. Ọ mwẹ emwi ne ọ ya mwẹ sẹ mwa. Gu mwẹ guan. Iye, I do ghẹ iye ọmọ khin. Kevbe wẹ mẹ vbe mwẹ ye, okhuo mẹ vbe khin. So, egbe a kevbe zẹ ovbi, ọ te vbe sẹ ovbi ẹghẹ kherhe ban nian, I vbe do gha mwẹ ọmobọ mwẹ, ọ wu mwẹ. Isẹ o, wa dia mu mu ma. Isẹ. Iye o, vbene I ya miẹn wẹ vbe ẹki vbe ẹdẹrriọ, vbene amẹ ya gbuẹ, wa kakabọ wa da mwẹ. Ibiẹ mwẹ ya fẹfẹfẹ, ọ ya against owa. I na do mu iyo ne I na do mu ma ọdafẹn mwẹ. I na rhie iyobọ ne I ye. Ne I ye ghẹ ghi khian ebe na. Na mẹ ke na i kie store, na mẹ ke na kie store nuẹn. Ọ na khama mwẹ wẹ, irẹn ka kie store nuẹn. That irẹn rhie 1 million nuẹn, ne u ya dẹlẹ emwi yọ. Jesu! Evba ni na khama wẹ, ah, ah, the thing, I na wa shock. Ọ wẹ u ya, u ya, u ya. Avbe ọmọ mudia, avbe ọmọ mudia. Ọ gia wa rẹn wẹ avbe ọmọ ne khẹsi ọ khin. Avbe ọmọ okhuo esi ọ wa khin. Ọ ma rhie ikọbọ mẹ, ọ ma rhie ekpini mẹ, I mwẹ ikọbọ, I mwẹ ekpini. Eva ni ma gha miẹn unu mẹ o. Iye, Izabọ ke ye obọ, ihe ne ọ gha ọmwa, otọ a mu na. Osaẹtin ne ovbi mwẹ, ẹko na ya muẹn. Ewẹn na ya ghọ ẹre. Emwi ne khian mẹ ti gu mẹ fian wẹ evba ọghẹ I ma he rriọ, ọ ẹghẹ ne ọ na rre emwa na. Ẹghẹ ne ọ na rre emwa na, ne Osaẹtin ya mwẹ igho ikpe eva ikpe eha ne ọ ke ya mwẹ igho na, e pure water kẹkan, I mwẹ ọre. Ẹmwata ye. E pure water kẹkan, I mwẹ ọre, ya tuẹ nian wẹ 5 naira na ghi mẹ ya la moto, I mwẹ Osaẹtin re. Ẹmwata. Emwi na bu na, emwi ne ọ ye, ẹ ye. U miẹn wẹ Osaẹtin ma rhie 1 million nuẹn dẹ. Osaẹtin ma rhie mẹ hiehie, I mwẹ ikọbọ, I mwẹ ekpini ne ọ ke ya mwẹ igho. Ọba mẹ, ọba yi mẹ. Even that your other son, brother ni nọkpa, ọ wẹ irẹn vbe rhie igho nẹ ne ọ ya travel out, wẹ ọ labish the. Oghe Osaẹtin ba mwẹ, ọ vbe ba ọtiọnrẹn ne kherhe. Ọtiọnrẹn ne kherhe ne kẹkẹ ni, ne ọ wa fi ni, ẹ ma ya si igho owa. Ẹ ma ya dẹlẹ evbare ye owa. Iye iran sẹ egbe ebe ni khian, I dẹ ẹkuẹn. Ya vbe dẹ ẹkuẹn ne vbe khian vbe rhie igho gie ne ọ yan. Osaẹtin ma rhie ikọbọ mẹ dẹ, ọ ma rhie ekpini mẹ dẹ. I ma kpa ma eva. Osaẹtin ma rhie igho ne uwẹ. Awa wa. Blood of God. Iba oghe. Ovbi mwẹ nọ, ọba mwẹ ọba yi mẹ, I mwẹ ikọbọ, I mwẹ ekpini. E matter na ma clear sẹ. U gha sẹ owa nọ, ẹ gha ma wẹ ne imẹ ni ye kha ẹre. Ikọma. Come back here. Tom, wẹ ma bẹghe mẹ na. Erriọ iye kherhe a na miẹn wẹ u wa do gberra mẹ, u vbe te tuẹ mwẹ obọ owa. Imẹ tuẹ obọ owa, ọ ghe de nọ khin vbọ. Ọ ghe de nọ khin vbọ, ne u ya ta do ghe lele ya khian, abi de nọ khin vbọ. Ẹ? Ogbe iye uwẹ, ẹ i ke de na. So, my brother, no, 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 no. Ọ wọ khẹke ne ọ behave vbe na. So, avbe igho ni ne uwẹ gha ta ghe erriọ erriọ 1 million iye uwẹ, erriọ so, so, so amount. I gave her huge amount, I gave her this, I gave her that. You were just lying. So, ọ ghe wa ta. U ma vbe wẹ na rhie ne okhuo ni, u ma vbe miẹn ọmwa vbe mu oghe yọ uhunmwu. U na wẹ iye ne ọ biẹ uwẹ, ọ wẹ khian ba oghe. That's wrong. Mẹ wẹ eva nọ nian. Itohan, mẹ, ọ gu guan vbe. Ẹ o, dọmọ ne te gu guan. Very good. Itohan, so, ohan ma mọ rhie ma gbe kpọ wẹ, u na viọ owẹ wẹ eva kpa, u na ya find out information vbe obọ iye mwẹ. Yes. Very good. Erriọ uwa ta, ọtẹn mwẹ ne okpia, erriọ uwa nọ na nẹ, erriọ uwa nọ na, u mu igho nẹ, a rrie ẹvbo ebo. Ah! Spirit mwẹ ta vbe ẹdẹ wẹ, ọ ye vbe te ma na tuẹ oghe. U mwẹ iwinna, because akpa u mwẹ iwinna. Ẹ o, wẹ try gbe nonsense vberriọ, I bẹghe nẹ ghẹ owa na khan wẹ. Oh! Ẹmwẹ ne ọ ta, owa na khan. Ẹhẹn. I gha kpa vbe owa na, David, mẹ te gele vbe owa na. I ma so, I ma rrie, I ma, emwi rhọkpa i rrọọ. Na vbe zẹdẹ vbe na vbe asọn, ẹ i rrọọ. Ama, wa rere rẹ mi. Yes, bẹghe nẹ wa rere rẹ mi. I gha kpa ya wa rere mi yo wa vbe la. I yo wa vbe la. A bẹghe do a mi gbo kpia dire. Ghe, ẹhẹn, e relationship wẹ, I gha si, I ghi miẹn ọvbehe. I ghi miẹn ọvbehe. A tọghe tọghe. Ọma, a ba okpia ba nọ to oghe, ẹ u khin. A ba egbe. Okpia nọ to oghe, ẹ u khin. Wa ba egbe. Wa ba iye nọ bi uwẹ, wa ba oghe. Rest your tua gbe ma. Iye mwẹ wẹ nene mi, ọ wa ọkhurugbẹ wẹ sa ya e. Ọ wẹ tua. A họn ghe vbene uwa họn ne uwa kevba ni wa rrie odọ ghi yu. Ọ gbe nọ to oghe. A wa họn ghe uwa kevba kpa. Ma de gbe branch uwa nẹ. Ọmọ oghe ẹ u khin. Ọmọ oghe ẹ u khin. Ah! Can you imagine? Emwi ne u ma ru ni yu iye nọ bi uwẹ, uwẹ nẹ. Ẹ, ọ ghi mẹ ghi vbo. Wa kha miẹn ya nẹ wẹ, ọnọna wọ yan, ọna wọ yan, ọna wọ dọ ẹ. Osanobua bẹghe wẹ emwi ya fẹfẹ ni ru. Igho mwẹ ya de sẹ. Mọ sa ba vbe kha wẹ. Lọ sílẹ̀ kọ̀tọ́ ni. Akpọ wọn sa ba vbe guẹ ya ta na wẹ eso vbọ. Wẹ a dẹgbe mi okpia nọ ye mi mẹ nẹ cheat on you. Wa vbe ghẹ do a dẹgbe mi gbe okpia vberriọ. Re nẹ ni wẹ mọ gba, ya gba ọghe wẹ sẹ vberriọ na. A jue. Iye mwẹ wẹ nene emwi ma rhie igho ne irẹn. Wẹ de ẹmwata ne ọ rre ye mwẹ tama wẹ a. Iye mwẹ vbe travel, mi ya wa ta ladian. Sa ẹn khọ ẹvbo khin. Sa ẹn khọ ẹvbo khin. Ẹ o, wa gie egbe ọkhọ ma vbe owa ya. Ẹ o, sa ẹn khọ. Emwi kherhe wa sobọ nẹ vbe ẹvbo mwẹ. Vbọ khin? Ye, sa ẹn khọ, digho do nọ, I i mwẹ 10 naira ne a rhie nuẹn. Ẹ na tie 9, I i mwẹ ne a rhie nuẹn, wa khama wẹ na. Brother, you calm down for once. Ah, ah, everything wey Egbe na rre. Ẹhẹn, vbọ yi? Iye wẹ ni do si wẹ dee. Egbe ma na je. Ogbo kakabọ wa dia, wẹ ni do si wẹ dee. Wọ mẹ ne kpataki ni a tama wẹ. Egbe ma sa se ye. Ẹhẹn, ẹ ye na wẹ ne uwẹ do ti mẹ. E doctor hian. E doctor hian. Ẹ o, sa ẹhọ, a na wẹ na gbọdẹ na tẹ mata. Wẹ tobọ uwẹ na ma sẹ ne ọ gba ghe ye. Di mẹ ghi rre ẹvbo na wẹ, I rhie isi ra, I dẹdẹ rọ atọ. Wẹ te gba ghe ye. Ne u na do a tie mwẹ, e ye wẹ iran miẹn mwẹ, iran miẹn mwẹ. Sa ẹhọ, ma sẹ ne ọ gba ghe ye. Brother, I ma believe wẹ a te gbe vberriọ na. Ẹ do wẹ nọ tie ọmwa, ẹ ọmwa sẹ ọmwa. Iye wẹ ni tie wẹ rre, ọ vbe ne kpataki ne iran tama wẹ. At least, wẹ ka vbe a miẹn aro nẹ. Vbene a na miẹn wẹ, iye wẹ ọ mwẹ ẹmwẹ kpataki ne iran tama wẹ, wẹ ne ọ tama wẹ. Wẹ vbe kha, wẹ ne ọ tama wẹ, rhunmwuda vbene ọ bi mẹ rrie ọ biọ. Okpia ọkhin, okpia ẹkhin, wẹ ne ọ te nene ẹmwẹ ma wẹ. Okay, okay. Yes. You know, it's all right. Emwi ne u khare. Emwi kherhe wa, mẹ nọ, emwi kherhe wa tie mwẹ, emwi kherhe wa tie mwẹ, iye wọn, e doctor ni. Eh? Igho a vbe nọ mwẹ na wẹ, mwẹ la, egbe ma sasa mwẹ rhie igho mẹ. Iya, wa ya rria. Egbe ghi ọkhọ vbe owa ẹre, eh? Ẹ na, ọna ẹsobọ, akhuẹ, wẹ, iju ẹ. Ye egbe ma rran ye. U ma, vbene u khian gbe ikpasẹ, a ghẹ a gie wẹ uhunmwu bun mwẹ a die owa, ẹ ne uwẹ ne doctor wẹ vbe ọ ru iju ẹ. Ovbe na ima rhie ne I wa vbe gua okherhe na ni vbiẹ, ọ do ya sobọ vbe ẹbu. Eh? Ne ọ dia asọn, ọ rẹn ghi ya winna. Ẹ te ta lọtin. Ee, la wo wo, la wo, wẹ nọ mwẹ kene rrie. Ẹ nọ mwẹ kene rrie, ẹ nọ mwẹ. Lahọ, lahọ. I'm leaving this house now. Ọ ma sẹ vberriọ. Today, right now, I'm leaving here. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ sẹ gbera nẹ, ẹ gbe ke obọ wẹ ni dekan mwẹ. Obọ wẹ ni a dekan mwẹ. Ẹ gua khian ya wọ lẹ rrie. You know I love you now. What dirty love? Shift, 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 iyeke, shift, shift. Ẹ ke gbe obọ dekan mwẹ. Shift ọdọ ni. Yes. Ọdọ ni vberriọ ni, ọ ma vberriọ. Lahọ, de rhọkpa rrọọ ni wẹ ya bọ mwẹ. Ẹ ma rẹn. Oya ni vbe owa na, ọ sẹ mwẹ emwa na nẹ, I sẹtin. Amẹ fuẹn ki ọnu, I ghi sẹtin. Ọ gha rhugbe sa ya ẹre. Ẹ sa ya ẹre, vbe ọ sunu na, vbe ọ sunu. U khama mwẹ u love mwẹ. Ẹ o, love yẹ ghi rọ nọ na. Ẹ o. Iye ne ọ ya kpitan wẹ, u rhie eni na fi obọ ye ẹbẹ, ọ wẹ ke ne ọ na suẹn rrọọ. Yes! Ọkpẹ ni ke biẹ nonsense. I biẹ egbe nẹ. So, I ghi sẹtin I biẹ ẹre. Nonsense nẹ. I ma rẹn, I ghi sẹtin o. I wa mwẹ fẹfẹfẹ, e ya bẹlẹ fo nẹ vbe owa ọdọ. Ẹ jọ abaduba. Ẹ i gba. Jọ abaduba. Tigba. Tigba. Ọtuagbe. Ọtuagbe. Ọmọ wẹ rhie igho mẹ, erriọ fi ebọbi, erriọ fi ebọbi. Ebọbi ne u ke fi, a ma miẹn emwi ọrọkpa nọ. Iye nu, nene igho ya koko wẹ. Igho nọ ni khin. Nene igho ya koko wẹ. Money is not everything. Money is not everything. Get out, get out, get out. No gba. I arọ vberriọ ni. U si kẹmẹ, emwi rhọkpa isunu, emwi vbe dẹkan gbe. Iyoro ma khara, ma khara gba sẹ ma sọn. Ya fi egbe around 4, 5, 6, ọ mwẹ yo na khara, ma khara gba sẹ ma sọn. Ọ wẹ ye vberriọ. Ẹ o, ẹ khian ta ye vberriọ. Rhunmwuda, rhunmwuda hun. U ma bẹghe ne ekhue mu fuẹn nuẹn, inian wa viẹ ye na. Yes. Inian kẹkan viẹ ye na. Yes, I viẹ yọ. I viẹ yọ, money is not everything. Inian wẹ kẹkẹ vbe khara mwẹ. Ọ mwẹ yo nọ kẹkẹ ne iran zẹ vbe around 4, 5, 6. Ọ, ẹrọ. Ọ gba ẹ mọ. Enebọ ya solo, ye iri ọ ye window. Edadọ ya solo, iran gbele ringi tun ughughan. Ọ ghi mẹ sunu vbọ. Ẹ, rhunmwuda, ẹrọ. Rhunmwuda hun, wo nu si mwẹ kọtọ. Uwẹ ghe, ewan mwẹ a la zero wẹ nẹ, ma ye i hian gha miẹn. Ẹ o, ẹ, wẹ ma miẹn. Ni kere emwa na, ma ye, ma ye, ma ye. Wa viẹ, Ọtuagbe. Wa viẹ inian vbe na. Ọ, I viẹ yọ. Vbe na vbe I viẹ yọ, vbe a do vbe agbọn. Vbe a do vbe agbọn, inian vbe ya silo kuẹnkuẹn. Ẹ ya silo kuẹnkuẹn, ya ọnọ khuakhua gbe. Eri gha ye vbe la emwa. Eri ye vbe la emwa na. Eri gha ye vbe la emwa na. Ah, vbene I ye, ọ ye ma miẹn change. Ẹghẹ ne uwẹ na la emwa na, uwẹ ye mi tama tama, ọ kpe wẹ wan. Ẹ na tie tọ mwẹ ya fẹfẹfẹ, ẹ ya ghi mu otọ. Ẹ ya ghi mu otọ rhunmwuda wẹ, a sẹ ọhiẹ yọ vbe iyẹghẹ. Ọ ye ma i la ọdẹ. Gu mwẹ khama wẹ, vbe a kpa emwa na rre, wẹ ke a kpa, okhuo vbe la owa na. Iwẹ ne iran la ọ. Rhunmwuda level gue ni. Wẹ ne iran la ọ. I think a guan wan kha. Vbene I ma sẹ na na, I cheat on you. Ikpia ne u khian le, ne u khian ya lele na ghẹ. Isi a e. Ọ wa ma sẹ. Ẹni ni, ọ ma sẹ. Ẹni ni a wẹ gbe gualọ. Ẹ i gualọ. Iran zẹ bolo wẹ. Ọna lada vun ni sa mẹ. Ọna lada vun ni sa mẹ, mẹ khian kpa fugbe a e. Wẹ a khian. Wẹ okhuo nọ ya na imẹ. Wẹ a khian. Wẹ mẹ okhuo nọ ya na imẹ. I ma vbe ne erhunmwu ni vbe miẹn egbe okhuo vbene uwẹ. Ọ ma. Ọ ye lada vbe nọ wa. Avọ ma. Aye na. Ọbọ khian ye. Ira yo, iran rre. Ẹo. Kọye. Kọye. Avọ ọmọ ire. Lahọ. Emwi ke ne I rhirhi tama ruẹ, ẹgbẹ mu ruẹ. Rhunmwuda orinmwẹ igho Osaẹtin, ọ ya mwẹ ire. Rhunmwuda, Osa rẹn ekhọe khama mwẹ wẹ, Osodọ ni do te do tama mwẹ wẹ, u pack nẹ, u dọghe ra yo. Na ne u gualọ wẹ ra dee. Lahọ. Iye, wẹ sẹ kakabọ. Iye, sokpan ọkpa nọ, mẹ khian sẹtin werriegbe gha rrie owa Osaẹtin ni, ẹ vbe sunu. I rhie owẹ mwẹ, owẹ erha mwẹ ka o, I rhie ọghe iye mwẹ lele ne mẹ vbe gbe rrie owa Osaẹtin ni, a gua, otọ ya ba kun, I werriegbe la evba. Never! Vbe a ya o. Ha! Lahọ. Ẹdẹ ọ ya ẹkpitan wẹ a biẹ ọmọ, a biẹ ẹko, kevbe wẹ obọ ne a ya gbe ovbi ọmwa, a vbe ya sẹ kevbe. Evba ọ rhirhi a ye, emwi ke ne ọ rhirhi a ru, orinmwẹ ẹre ye mwẹ. Irẹn wẹ emwi ne uwa tie ẹzọ, ọ ma ye obọ kan wẹ. Mẹ na vbe tie na nẹ wẹ vbe ọ sunu, ọ wẹ church ne irẹn da ya deba. Ta te pastor irẹn khama irẹn sẹrriọ wẹ, okhuo ne ọ ma he mu igho yọ uhunmwu ne iran ghẹ lovbiẹ kẹ, iran lovbiẹ kẹ igho okhọ nọ. Lahọ, ne u dẹ gbe rẹ emwi gha die owa, u gha sẹ owa, u rhie uzọla eva ne ima, ne ima do ya ru emwi ne ọ khẹke. Ma do ya miẹn erha yo, a do ya mu igho yọ. Lahọ wa mọ. I ghi vbe rhie Osaẹtin ya, wẹ ne ọ wa khian ọghẹ. Iye, isẹ ne ọ biẹ. Ẹmwata ni. Isẹ ne ọ biẹ. Ẹmwata ni. Ah, ah, ghe, ugbẹnso ne ọ ya gha khian vbe eni, ya wa miẹn vbe ọse mwẹ, iran vbe ivbi iran gba khian dee. I ya lẹe. I ya lẹe. Ah, ah, ọ ta gie rrọọ na. Ọ ta gie rrọọ kakabọ. Uni ya fi egbe ovbi iye mẹ. Ọ mẹ eva mwẹ na. For what now? Ọ ma make sense na. Wẹ ne ovbi ẹre ughu wẹ, mẹ ne ovbi ẹre ughu mẹ. Esa di mi rọ yẹn ya mẹ ya wo wa ya. Ne ọ gha rre vbe ẹdẹdẹ gbe, ọ vbe ghẹ ne ọ vbe kpasẹ, ọ vbe ghẹ. No, no, no. Ọ vbe mẹ na zin egbe ẹre. Ah, ah, ọ sọ mwẹ wan na, ọ ya mwẹ aso ladian. Amọmọ, I rinmwian ye. I ma wẹ ne u wa tama ẹbọba na wẹ oke, wa rre ne iran rrie owa. Sokpan ẹdẹ ọ ya ẹkpẹtan wẹ a ma vbiẹ, I mean na. Igho ne u vbiẹ yan rẹn, ẹdẹ gha gbe, u vbe rhie wan ne u la owa mọ. I la evba, egbe mẹ ye ya ru. Wẹ ne ọ wa khian ọghẹ. Ma wẹ ghi mwẹ emwi rhọkpa, ọ wa miẹn odẹ wa ku egbera sef. Mẹ wa vbe gbera. Ne ọ wa ye na mẹ ma wẹ ma rẹn gbedẹ. I vbe emwi ne I ya ru. Lahọ wa. Iye, emwi ne u ta kakabọ, I wa họn, I họn ẹre kue. Rhunmwuda uyinmwẹ ruẹ, ọ guọghọ mwẹ o, ọ guọghọ ima o, ọ si ẹe, I na do rinmwian lahọ. Uwẹ ne u khian tama ima, ma rre nẹ, wẹ ma gu. Brother, wẹ te nene ẹmwẹ hin, ah, rhunmwuda uwẹ mẹ ma na ye kpa rhie lebu ke ovbi na. No, then a ma wa fi new foundation, ẹ na ma khian ya ru the casting. Ọni ugbẹnso na wẹ, ya khian kpa baba, ọ ra, ọ mwẹ ikọbọ vbe ikpin nọ, a rhie mẹ wẹ mẹ ya la imọto. La gẹgẹ ta iwa mẹ ma kẹ nẹ vbe site. Wẹ a tọ wẹ. Igba ne ebo ye otọ nẹ ne khian mu a rrie ẹki. Avbe customer mwẹ ya kpa sẹ mwẹ a re. U mwẹ guan. Mẹ ọ tie uwa, rhunmwuda ẹdẹ owẹ a wu, ẹgbẹe ọmwa a wu a gbe. I, Satin. I, wẹ mẹ gbe a? Uwẹ ye je oghe, iyuẹ vbe ọtuẹn ẹghẹ ima ghian, vbe ẹgbẹe ruẹ ma ghi. Ne ima na do nọ wẹ igho wu mwẹ, ọtẹn ne ghi ra do nọ wẹ igho wu mwẹ. Wẹ ye je rre ghẹ ẹgbẹe ma ghian. Je wo miẹn ẹghẹ ne uwẹ ya gu ẹre ta lẹ mwẹ. Vbọ ne mẹ gbe? Wẹ dẹ ọtẹn ma ye khin. La te vbe ne a ta ne u gu mwẹ kpa vbe emwa na rre. Wa i gui. Ghẹ iye, bẹghe laptop na, ne I ya ru ni iwu na. Edẹdẹ winna iwinna na kakaka. Iwinna na edẹdẹ ru. Iwinna ne u winna. Ẹghẹ ne I na rre school ẹghẹ ni, I do ghẹ, ẹghẹ I finish school nẹ, iwinna ma rrọọ, I ma mwẹ emwi rhọkpa ne I gha ru. Levba sẹ evba, wẹ ne iye mwẹ nọ koko mwẹ vbe school, emwi ya get as e be nọ, emwi igho rrọọ, emwi rhọkpa i rrọọ. Ọtẹn mwẹ nọ, ọ ma ye school. I na do a nẹ egbe mwẹ na wẹ, ekhian ẹvbo ne iran tin ya tẹn egbe mwẹ mu ẹre, ne a miẹn wẹ ne I ya do a ma ne da dọghe, ẹ i gha ye. Sẹ wẹ ma rẹn emwi ne I khian ghi ru. Avbe ọse mwẹ eso ne ima vbe iran gba graduate vbe school. A na do wẹ ne ima rhie ọghọ bo. Ma ghi sẹ ọghọ bo nii nian, iran na do ye ima suẹ otu. Ọni te uwa viẹn? Ẹn, ma na ya viẹn. Ma ghi viẹn nian na wẹ, kemwikemwi ne ima rhirhi ta mwa na, levba sẹ evba, kemwikemwi ne ima rhirhi ru vba, a i họn vbe ma vbe wẹ nẹ, ma i ye ẹtin ladian. 1 minute. Ma na do take oath ni. Ma i take oath ni nẹ, iran ke do khama mwẹ wẹ te ima khian rhie azingo. Jesu. Satin. Ma. U rhie azingo. Ma na do ya rhie nene azingo, ma i rhie nene azingo nẹ. A na do khama mwẹ vbe ima finish ẹre nẹ wẹ, I khian i tirri igho ne ọmwa rhọkpa. I khian i tirri igho ne ẹgbẹe mwẹ rhọkpa, ghẹ ẹdẹ ne iran rhie igho ne ẹgbẹe mwẹ rhọkpa. Emwi iran sunu. Iye. Iran i tama mwẹ, I na wẹ ghi ughe iro ni ladian vbe nene emwi rre, iran na wẹ ẹtin kpa, I gha kpa ẹsẹ kha mwẹ wu. Ma ni wu, ọ sẹ na ya ru wẹ. Mẹ a ti wa mwẹ wẹ ma rhie ne uwa. Wẹ ne iye mẹ ne ọ suffer lele mwẹ, ne ọ rhie oya lele mwẹ, wa mwẹ wẹ rhie nuẹn. Ọ gha mu mwẹ na wẹ ma nọ, ọmwa rhọkpa wu. Iran wẹ ya rhie igho ni nọ, iran wẹ ya rhie igho ni ne ọmwa rhọkpa mwa ni wu. Wa ghẹ nian. Iran na vbe khama mwẹ sẹ vberriọ ghẹ, I khian te a lovbiẹ ke okhuo. Iran wẹ a lovbiẹ ke okhuo, ke okhuo rhọkpa, mẹ wu nene okhuo vbe wu. Ọ sẹ nẹ, ne itohan na do complain ma wẹ vbe ẹdẹ ọghe erriọ obọ kan rẹn. Iye. Ẹsọhẹ, I ka lovbiẹ ke ẹsọhẹ nẹ. I na ghi khama ẹre ghi lovbiẹ ke ẹsọhẹ, ẹmwẹ ne ọ sunu, I na khuẹ. Iye. Mẹ ọ khuẹ, ne I na kha wẹ okpia vbe ọ gha tie, okpia rhọkpa ma tie, mẹ ọ sẹtẹ ẹre. Satin, wẹ wa rre oze na kẹdẹrẹ a do ma vbe gu mwẹ. U ma vbe tama mwẹ. Ma vbe ne a ya ta ẹre. Iye mwẹ. A tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, igho ni ghi ya rhie ne ẹgbẹe mwẹ rhọkpa, iran wu, ma nọ ọmwa rhọkpa wu. Ma nọ ọmwa rhọkpa wu, ọ siẹ. Ah, brother, u ghi ru gbe. U vbe ru na gbe. Ne uwẹ vbe rẹn wẹ mẹ ọvbokhan mẹ vbe khin. Vbe u ma ghi vbe ye uwẹ te iye, ever since u vbe tama ẹn wẹ ghe ne u ye uwu egbe. Mẹ vbene a ya ta, ọ gha mu mwẹ, ọ gha mu mwẹ, na wẹ ma nọ ọmwa rhọkpa wu mwẹ. Satin, mẹ ghẹ wa na rẹn na nẹ, wa ghẹ vbe khian ọnọna. Mẹ, iran wẹ a la mẹ ye ẹtin la ẹn. Wẹ gui. Ma. Ha! I wa mwẹ wẹ ma rhie ne uwa, da wa gbọnnọ ni rre. Ọ gha gha mu mwẹ na wẹ ma nọ ọmwa rhọkpa wu, ọ siẹ. Ọ siẹ ma na rhie. Ẹtin ma te oni a rre igho nọ.